Timera ima qiluttarpoq. Wow, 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 wow. Timiaaraatigali imaattarpoq. Qitsuutiga imaattarpoq. Tulugarsi panna ima naqarsorpoq. Qaluang, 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 qang, qang. Issittormiuaqqat. Kalaaliaraq News aallartippoq, isiginnaarluarisi malinnaalluarisilu. Ullumikkut nutaarsiassaatigissavagut Avannaata Qimussersuaraa taavalu qaammammuliartussat. Ja, qaammammuliartussat. Taamaaseriarluta qaammammi uani sulerisimanerluta aamma takusaqarfigissallutigu. Ja. Tassa martsip 29-ani Sisimiuni Avannaata Qimussersuaraa ingerlanneqarpoq. Wow. Tassanilu meeqqat qimusserlutik unammipput. 8,9 kilometeri sikukkut qaqqakkullu ingerlaarfigisimallugu. Tassanilu ilaasut ilai Saqqaminngaanneersuupput. Ilulissat kiisalu Sisimiuneersut Avannaata Qimussersuaraanni unammiarsimallutik. Ja. Ilaasuni uku apuuteqqaartuusimapput. Takarakarakararam. Unupporup nummer 10 Sisimiuneersoq apuuteqqaarpoq etsinngorluni. Taava nummer 2-nngorporlu Kaapa Geisler. Kaapa Peter Geisler. Sisimiuneersoq. Nummer 3-nngorlunilu Kali Tobiassen Ilulissaninngaanniit. Tamannguassi pilluaritsi maanngaanniit Issittormiuaqqaniit. Ja. Taavalu allat aamma peqataasut, unammeqataasut aamma ilissi tamassi pilluaritsi peqataasimagassi. Assut nuanneq isiginnaarlugu imaallunga kaa silagilluni, anoreqarpasinnani, qimmit, sunaaffa kisianni, jo, qimmit apuuteqqaarpummi. Immaqa taava qimmit nummer etsinngorlutillu toonngortuugaluarpat. Ila taakku inuttaqanngitsumik nueriataaramik. Ataaserlu aamma utersimalluni. Assut kisianni isiginnaarlugu pissanganaq. Taava apuuttut, unammisut apuukkaangassi maani ilissi, apuukkaangassi kivinneqartarlusi. Uanga taanna misigerusukkaluarpara. Apuullunga, taava kivinneqarlunga. Woohoo! Assut. Nuannerpasik. Nå, kisianni tamaanngaanniit tamaaviss pilluarujussuaritsi. Ja. Ingerlaqqittussanngorpugut kisianni nunamut allamut. Sumummita? Uangalu Amerika. Tassa. NASA-miit, NASA. Tassa qaammammuliartussat oqallisaangaatsiarsimapput. Qaammammuliartussat. Pissutigalugu ukiut 50-it qaammammuliartoqarnikuunnginnami. Aatsaat qaammammuliartoqaqqilerluni. Ukiut 50-it. Tassa kingullermik qaammammuliartut 1972-imi aallarsimapput. Taamaammat assorsuaq pissangassutigineqarpoq aallarnissaat qaammammuliartoqarnissaq. Ilaa ingasak, ilissi qaammammuliarusussagaluarpisi? Ilaa. Taava imaattoq. Tassa april 13-ianni paasissutissiissutigineqarpoq kikkut qaammammuliartuussanersut. Ja. Kikkummita ilaa qaammammulialerpat? Taakkulugooq tassaapput Mr. Clove, angut, amerikarmioq. Mrs. Cook, arnartatuaasussaq. aamma Amerikameersoq. Taavalu Mister Hansen. Uu, Hansen. Amerikamerngaanneersuunngitsoq. Siullersaalluni Amerikarmiuunani qaammammut tikikkumaarpoq. Ja. Ila imaat. Missis Hermansen aamma ilaassagaluarami. Uanga. Ilaariasaarlunga. Ima Issittormiuaqqani ilaallunga immiussiartulaarsinnaavunga. Naa, immaqa taamaattoqarsinnaanngilaq. Kisianni qanoq nuann'? Ila. Raketsimik ilaarujoorluni. Immaqa Kaju ilaassagaluarpoq. Kaju taama igalaaq marserluni. Naa kisianni immaqa igalaaqaaq. Jo, igalaaqarsimassaaq ilami qanoq isilluttaasunut arla. Nunarsuaq takusinnaallugu. Ja. Tassalu taakkuupput nutaarsiassaatigut. Paasisaqaqqikkumaarpugut, kisianni inissinneqarsimavoq uku qaammammuliartussat ilaa. Ukiup tulliani 2000, sumiippugut? 23-miippugut. Tassa ukiup tulliani paasisaqaqqinnerujumaarput ulluliillutik, qaammat aallartilaarnerani, ukiup aallartilaarnerani aallarumaartut. Ilaa pissanganaq. Erinani paasisaqarluarnissaq susoqassanersoq. Ja. Nå, tassalu taakkuupput nutaarsiassaatigut ullumikkut. Naggasiutigaluta uani qaammammi sulerisimanerluta assigiinngitsut samminikuusagut takulaariartigit. Tassalu Issittormiuaqqat Kalaaliaraq News takoqqiliu. Qaqqamiilluta aqisseq takuarput. Illusaatitsinnik ujaqqanik eqqoriartaraluarparput. Aqisseq arlaleriarluni tingisarpoq meqqittarlunili. Eqqoriaraluaraangatsigu uniortuaannarparput. Naggataatigut qimaguppoq ujarassuarmullu ingilluta Qooroq ammut isigiinnalerparput. Manna nuanningaarami, Serfaq oqarpoq. Silaannarillu najuussorlugu. Silaannaq kiappoq iluarinarluni, seqinnarik paarnallu naamaneqarsinnaallutik. Ilulissat kangerlummiittut qaqqoreqaat inngianarlutillu. Aap, qujanaqaaq aasat tamaasa ilaquttavut maani katersuuttarmata, oqarpunga. Aasaq manna piniakkagut tamaasa eqqornissaat sungiusassavarput. Qanorlimi ilaa nuanneq sungiusarluni, piniarnissamut sungiusarluni. Aaleqanga nalinginnaasoq. Inuppassuit piniarnissaminnut tamaavimmik sungiusartarnikuupput. Ja. Paarnartarluta aallartippugut. Nunap ilaa naasorissoq angisuunillu paarnalik tikippara. Naammatsivilluta paarnatorpugut. Nakatassaagut, Serfaq tikkuarpoq. Ujarassuup qaavanut ujaqqamik nakatseeriarluta nakkarteqqaanniutissavarput. Qaami, akivunga. Ataataga oqartarpoq ullut tamaasa sungiusarluartaraanni aatsaat piniartorsuanngortoqarsinnaasoq. Aarit. Naa, sungiusaleqaat. Ujarasussuup qaavanut ujaqqamik nakatseeriarluta milluulerparput. Kisianni ujarak nakatsiussarput angivallaarpoq, eqqoraluaraangakkulu nakkarneq ajorpoq. Ujaqqamik mikinerusumik nakatsiiniarlunga ivikkat akornanni ujaasilerpunga. Manissumik takusaqalerpunga. Nassaara takuuk, suaarpunga. Serfamullu saanermik qiperuannguaq takutillugu. Taamaattumik takusimanngisaannarpunga. Ajaaqqap meerartaavanut tunissutissara, nuannaarlunga oqarpunga, kisianni Serfaq nalornivoq. Immaqa ajortumik kinguneqarsinnaavoq, eqqissisimarpalunnani oqarpoq. Nassaara kusanartoq nuannarisorujussuuara. Ilavut orninniartigik, kinamigooq apuuteqqaartoq, suaarpunga Serfamillu siulliulaarlunga arpalerlunga. Sunamita nassaariga? Ila sunamita? Toqqit qanillileratsigit aataap naapigiarpaatigut. Ajaaraq panissaarami ateqassaaq Qunerseeq, nuannaarluni oqarpoq. Uanga aamma nuannaarpunga. Meerarmi niviarsiaraappat Ajaaqqap suli piniartussamaatigissammanga. Ajaaraq ulluni pingasuni tulliuttuni iserfigissanngilarsi. Asattorneqareeruni atisassaallu nutaat piareerutsigit aatsaat anisinnaalissaaq. Taamaasilluni piniagassat qimaatinnginniassammagit. Oo, nuunuara titartoqarsimagami. Sisulerpugut. Apuuppugut. Sisulivippugut. Ajunng' arriisaaginnarumaarpugut. Tassa paarissavakkit. Yay! Au. Hello. Misilittupajuarput Pikanngaanniit sisulluta. Ajoraluanga. Taava kisianni portunermut aamma ilaa. Taava kanani takulivippugut. Takuliu. Bye. Wee. Tassa massakkut sisorujuuginnalerpunga. Ja. Nuann. Qullikoornalaarnermut. Saa. Ukuatilaarlugit. Saa. Sivikinarnarsuarsuarsuar. All right. Piareeqqammerpugut. Naammasseqqammerpugut. Uanga imaattoq. Ikani sisulluanngitsoorama. Tulliani immaqa misilissavara iluamik affaanut killillunga sisuvunga. Eqqarsarpunga påskimut tunngatillugu paasisaqarusussinnaallunga. Aa, påske. Ja. Api. Okay, aperiinnarpunga? Ja. Okay, siullermik paaserusuppara. Sooruna qalipaat sungaartoq atorneqartartoq påskimi? Ja, qupperlaarlunga, ja, tassa seqernup qalipaataa. Seqernup naleqqinneranut tunngatillugu. Taanna atorneqartalernikuuvoq. Aa, aamma paasinarpoq. Ilami taarsiorsuaqqammerpugut, taava seqinnertaleqqammerluta. Ja. Ja. Nå. Taamaakkunimi påskimi aamma ila takussaalertarput ukallit imaluunniit kaniinat. Ja. Sooruna taakku aamma pinnersaasiarineqartartut? Atagu quppernarlamikkama ujaleriarlugu. Aajuna. Taamanikkut 1700-kkunni Tysklandimi ukallit kaniinallu naggorissaasutut isigiliorneqartarput. Taamaalillutillu nunamut pinngortitamullu naggorissaaqataanerat pinngortitseqataasutut isiginiartarsimavaat. Qujamasuutissaqarfigerusullugillu upernalernerani malunnartittarsimalluni. Taava ukiulli ingerlanerini USA-mut pingaartitsineq aamma ingerlanneqartalerpoq. Tassanngaanniillu mamakujuttuni agguataarisarneq unnukkut savanik iganeq nerersuaqatigiinnerlu pisarpoq. Kiisalu upperissamut kristumiussutsimut aamma attuumassuteqalerpoq. Piffimmi Jiisusip ullut pingajuannut makinneranni. Taamaammat sapaammi poorskip siulleq Jiisusip ullut pingajuanni toqusunit makinnerannut inissinneqarpoq. Poorskillu aappaat ataasinngornermi inissinneqartarpoq. Jiisusi ilaalu eqqaaniarlugit. Nå. Ja. Assa, imaallaat paasisaqarpugut. Paasisarparparpar. Paasisarparparparparpar. Tissinalaaq torrapajuk. Kukkukuujuteqarluni. Wow. Kajuliaasi. Taavara. Taava. Så. Naammassivugut. Tala. Apaq. Qalipaasoq. Apa. Mannik. Uumma mannik sivissoq ila. Supullugu. Annernalaarpoq ilussakkut. Kisianni, ja, misilinneqarsinnaavoq, taamaaliortoqarsinnaavoq. Kisianni una uanga atuffatsikkusuttunga. Kimiittoq? Uanga meeraagallarama ila Atsaruusa isiginnaartarnikuuara. Atsaruusa? Ja. Meeqqanut aallakaatitassiortarnikuuvoq. Taama ateqarluni Atsaruusa. Soorlu Issittormiuaqqat. Taava atuffassisarluni. Immaqa takuinnariarutsigu. Ima una atussavara. Fjernbetjeningeqarama. Haa. Ullumikkut atuffanniarpassi. Aajuna atuagassara tassaavoq Mersortartoq sapiitsoq. Tupinnassagaluarmigami aasiit. Tassagooq aasami ullaajuvoq, taava taanna una mersortartoq. Nuannaarluni igalaap killinganni nerrivimmut ingilluni mersorpoq. Taama mersortillugu naasorissaasup nulia aqqusinikkoortoq suaartarpalulerpoq: Igutsaat tungusunnitsuutaat, honning, kina piserusuppa? Mersortartup tusarlugu assut mamarunarilerpaa. Taamaattumik igalaa ammariarlugu suaarpoq: Hej! Qait! Nioqqutsiviup ilarsua maani tunisinnaavat. Arnap nuisitani oqimaatsut tummeqqatigoorlugit qummut majuppai, mersortartumullu iserami honningit puui tamaasa ammartiterpai. Taava mersortartup tamaavisa kunissoriarlugu soorlumigooq imanna. Aluu, aluu. Naa, immaqa una, aluu. Ja. Taava tamaasa kunioriarlugit kiisami oqarpoq: Una soorlu mamarnerussasoq, alussaat sisamariarlugu pisissaanga. Kisianni aamma annerulaaraluaruni ajunngilaq. Tassa immaqa angitikkusungaaramiuk. Nitta. Uanga taamaasilara. Ja, immaarannguaq. Imannak. Immaarannguaq. Ja, taama. Imannak. Sumut tamaanga? Ja, taamatut. Taava ammalortunngorteriarlugu imaaliussavat. Naqittalaaqattaarlugu ammalortuutinniarsaralugu. Naqeqattaarlugu. Ammalortuutinniarsarilaarlugu. Uu, soorlu illit aqinnerujussuit. Ila. Uanga. Illit manngingaarami. Aa, ukua manissaqqissaarlugit. Ukua manissaqqissaarlugit. Soorlu pitsiliarluni. Una piariipajaarpoq. Taava qeqqani ileriarlugu. Ajunngilaq, naammarujussuarpoq. Una manngereerama qajuusaleqqittariaqanngilaq. Ila. Immaqa una sulik aaqqiisa. Ajunngilaq. Aana, una imaaliortariaannanngorpat. Taava massakkut aappaanut. Ammalortuutinniaannaavillugu. Pa. Cha. Hu. Nå. Taamaanniarli. Siakka ila. Taava putulaarsimaana. Massakkut. Taanna aana uunga ileriarlugu ammalorsarusukkukku. Hej, det går. Ajunngilaq, imaattuunissavat. Ammalortunngorsaarlugu aallaqqaataaneeqqillugu. Ja. Taava. Iipili ilioraannissavakka, imaluunniit ilioraaqataarusuppit? Illit una uunitip. Ilai ilioraqqeqqeqqissaartarpaat imatut tulleriiaaqqissaarlugit. Kisianni ilioraannapajuppakka. Aamma taamaattoqarsinnaavoq. Soorlu imatut misilissavarput. Imatut. Ja. Så, imatut. Isabella, qanoq ingerlavit? Ja. Piariilivippit? Ja. Hata. Taava, una ikungaamilaartigu. Taakku immaqa qajuusat pinnguariunnaarallarpagut aana. Taava. Taava. Matoriikatappoq. Uku. Uunga ilummut. Ilummorniartarsavarput. Iluatsinniassaama tulluarlugu. Ja, sådan. Torrak. Ja, imaallaammi. Misiliisupajuuvugut. Ja. Taava una tassa qaavaniittortaa assigiinngitsunik isikkoqarsinnaavoq. Ilaatigut kipparissuaqqat. Takisuut. Ja. Kisianni mamai assigiinnarlutik. Tassa una æbletærte. Iipilitærte. Suu. Assa. Qaalerpit? Mamaq. Isabella una sisorariarami. Eqqarsarpunga. Immaqa naammassilersimassaaq. Pajussavarput. Kaagimmi. Immaqa aamma anaanaa perusuppoq.